Welcome to PUBG Mobile. We will be taking off soon. Be prepared. Team 3 Elite. Team Elite is in Rozhok. Team 4 and team 8 is team 8 is in military base. Sorry, sorry, sorry. Shit. Network tini simbai the. Padap ni de, padap ni de, khwan bam o, khwan bam o. Teammate ruina team four ta kathamlou ngamlou kan ni ke. Ringang, Rikamang. Teammate. Team 5 is retreating. Network is really But team 5 ganai na di the. Team 1. Team 5 retreat sw de. Team 3. 3 gang rung kum the. Team 1 le team 3. Team 3 wipe out sw ka the. Team 2 is playing safe. Number team 6 khou dupna bam the. Bam the, wipe sw ta ka the team 6 ta. Team 1 rui. Team 2 kailuang khou dupna e. Team 5 is coming towards team 2. guang ni khang the. Team two thei kan di ke. Team one. Only two team left. Number team five na. Chance kai bam the. Team five kan chance kai bam the. Team five won the match. Ringgamang three kills, Ting Ting two kills, Hydra Q zero kills. Match luai kan the. Athuai tournament hei same time khou takei dat bam nuh the. Team What was the team name? Team Naga Warrior won tonight's tournament. Team Naga Warrior, Rongmeilu, Hydra Akiu, Ringgamang, Ting Ting. Hei nunc guay khang e sei prize lupa ching khat nai bam the. Khou rui na live streaming luailou kan di the.